needed to talk to me urgently. So that's why I've delayed. So I apologize again. Kusazokulindwa godu. Ngileli hlandla ukuriyada kumenyezelwe ngaphambi kwama-iri ambalwa ngaphambi kokukhutshwa kwesiqephu sokugcina sephenyo lokugolwa kombuso. Isiqephu sokuthoma esakhutshwa ngoTjhirhweni womnyaka lo besiqale khulu ikhampani yakwa-SAA, iphephandaba ebelilawulwa ngabaGupta, i-The New Age kunye ne-SARS. AmaSewula Afrika akasakhoni ukulinda. It's been a grueling 4 years of the commission. In a few days' time, the 9th of January, we will complete 4 years since the announcement of the establishment of the commission. Nasele kukhutshwe isiqephu sokugcina, sekuzakuya ngomengameli uCyril Ramaphosa kunye nohulumende ukuthi uthatha siphi isiqundo ukuya phambili. Phambilini umengameli wamemezela ukuthi uhulumende uzokulinda nasele kuphelele bese uhlathulula umhlahlandlela. Kodwa nalokho akhange kukhandele ezinye injamiso ukuthi zibathathele amagadango labo abathindekako. Government will therefore not make pronouncements on the findings nor the recommendations of the Commission's report before having received all parts of the report. Solo kwamhla nokho, zintathu iinqephu ezimalungana nobufakazi obuchaphazela iTransnet, iBusasa, iEskom kunye nendaba yetsheboya eFreystata hlangana.